Mae Mike yn defnyddio technegau gwyddonol, geneteg yn bennaf, i astudio poblogaethau o rywogaethau sydd mewn perygl am hedwar ban byd. Mae yna'n datblygu cynlluniau reoli, i'w hatal rhag marw allan. Mae Prifysgol Caerdydd yn unigryw, gan mai hi yw'r unig brifysgol yng ngwledydd Prydain sydd â'i chanolfan faes ei hun yn jyngl Borneo. Mae'r brifysgol wedi bod yn rhedeg canolfan faes Danau Giraang ers 2008. Mae'n cynnig cyfleoedd ymchwil ac addysgu arbennig, gyda myfyrwyr yn teithio yno i astudio bob blwyddyn. Mae'r rhan fwyaf o'r myfyrwyr sy'n mynd yno, hyd yn oed am bythefnos, yn disgrifio'r profiad fel un sy'n newid bywyd. Mae wedi annog pobl nad oeddynt yn ystyried gweithio fel biolegwyr cadwraethol ar ddiwedd ei gradd i ddilyn gyrfa yn y maes hwnnw. Mae Mike wrth i fodd ar amrywiaeth ym Mhrifysgol Caerdydd. Mae gwaith rhai yn canolbwyntio'n gyfan gwbl ar y Deyrnas Unedig. Mae eraill yn treulio llawer o'i hamser dramor ac mewn gwledydd sy'n datblygu. Mae Mike yn credu bod y brifysgol yn gefnogol iawn o'r math hwnnw o broffail rhyngwladol. Mae cyllid a bwrsariaethau ar gael yn aml sy'n galluogi academyddion i godi arian i fynd i weithio dramor. Mae enw da rhyngwladol y brifysgol yn help gwirioneddol yn hyn o beth.